Bismillahirrahmanirrahim. Ya Zeynep'ciğim. Evet abi. Oraya demişler mi? Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yani bunlar hep fani geçici şeyler. Ama evlilikte geçmeyen bir şey varsa o da hanım tarafının manevi güzelliği bozulmak ve hep güzel olmak. Mezarı. Türbesi. Hak ve vazifelerimiz nedir? Cenab-ı Hak ne emrediyor? Resulullah nasıl yapmış evliliğini? Bunu kitabı olarak okumayı tavsiye ediyoruz. Evlilikle alakalı, mahremiyetle alakalı kitaplar satılıyor. İnşallah ona da hidayet. Burada yıkamışlar. Yani cenaze ne denir? Gasilhanede yıkanır ya. O su buraya değdi. Burada yıkandı diye bir çerçeve. Burada mezarı yok. Gerçekten orada